ini diawali ketika datang laporan nih soal ada anjing mulutnya dibacok. Hah, masa sih? Coba kirim fotonya, bener aja, udah putus mulutnya. Segera kita respon laporan tersebut, kita meluncur ke Bandung. Kita pikir Bandung di mana? Katanya agak ke pinggir di Arca Manik. Itu kita mesti cari anjingnya dulu, ternyata di lokasi. Cari anjingnya nggak ada. Kata pemiliknya biasanya kalau maghrib pulang. Jadi kita tunggu sampai maghrib, akhirnya anjingnya muncul. Itu singkat cerita ya, karena kita udah keliling-keliling kampung tuh dari jam 3 sampai jam 6 sore. Naik turun bukit, cari, nggak ada. Di hutan-hutan nggak ada. Yang kata orang-orang biasanya di sini, ternyata nggak ada. Singkat cerita, maghrib dia muncul, kita pegang, akhirnya kita bawa. Sayang sekali footage tentang rescue ini pada lokasi rusak. Memory cardnya tidak tertolong karena kualitas jelek. Itu ada satu pernyataan dari pemilik si macan ini, si anjing yang dipotong mulutnya itu, yang putus itu. Macan ini diduga dibacok itu karena alasan satu dari si pelaku itu, bahwa macan itu makan kelincinya si pelaku. Katanya macan masuk ke kandang lalu dia tangkap, ikat, bacok, mulutnya putus. Nah, macan lalu kabur, menyembuhkan dirinya sendiri gitu, tapi mulutnya masih ngampleng-ngampleng nih karena nggak putus kan. Sebelah sini kalau anjing ada gelambir gitu ya, ada gelambirnya, potong sininya putus tapi di sininya nggak putus nih, jadi kayak ngampleng-ngampleng, nggak putus gitu. Jadi dia pun makan susah. Akhirnya setelah sekitar 1 bulan lebih berkeliaran dengan kondisi kayak gitu, si anak dari si pemilik ini memberanikan diri untuk tarik supaya putus itu sisa dagingnya, jadi dia bisa makan dengan leluasa. Macan ini mondar-mandir masuk kampung itu makan dari sampahan. Bayangin dengan sakit luar biasa dari moncongnya dibacok dan putus itu, berdarah-darah pasti kan. Dia nggak kolaps, dia nggak sakit, dia bertahan hidup makan sampah. Gila bener. Check this out. Udah nggak ada anjingnya. Orang-orang kalau pelihara anjing sini buat apa? Jaga ladang. Ke rumah. Itu kadang buat di pelihara doang. Ada cuma di sana yang buat dikonsumsi ya. Oh, dia? Ada. Pernah itu kan banyak banget anjingnya. Saya tanya dikonsumsi juga. Aduh. Cuman saya enggak, Om. Sebelah mana? Ada sebelah rumahnya malah. Beda 2 rumah doang. Buat dijual ya? Buat dipotong? Potong sama dia sendiri karena orang ini orang Batak, sama kayak saya orang Batak juga. Tuh ayamnya pacaran, Ri. Kalau sama temennya ini apa? Karena udah ada aroma. Sini, Koto. Kita kalau digonggongin anjing, jangan berespon, cuekin aja. Bubar kan? Nggak ngikut. Kalau kita pakai ketakutan, anjing ngejar. Aromanya, Om, karena sering ngomongin anjing kan. Balikan dia. Pada tahu. Itu trik buat teman-teman tuh. Kalau ketemu anjing di suatu daerah lagi lintas, jangan berespon, jangan ketakutan, jangan lari. Makin lari makin dikejar. Aduh, nanjak coy. Mobil mesti parkir sono karena nggak bisa naik. Bapak pegangan dulu. Saya ada kalung. Mau pasangan.
kami datang lagi untuk ngasih alat komunikasi biar Bapak tahu kondisinya dia. Saya belum tahu dia operasinya macam apa nih. Ini mas, gendong. Bisa dibawa nggak? Bisa turun. Hati-hati, jangan lepas. Ini si Macan udah sampai di Dokter Magda. Saudaranya Rik nih. Nggak pinter ya. Diobatin dulu ya kayaknya. Diobatin dulu ya. Pak. Bawahnya aneh-aneh. Kok mirip? Mana mas? Nah ya, sini dulu ya, dirawat ya sayangnya. Sampai sini, mama. Jadi dia makannya agak susah.
Macan. Lagi nih. Gede nih. Bantu pegangin Made. Pelan-pelan. Buat cewek. Chan. Dadah. Dadah Macan. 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 Halo Macan. Macan. Macan mau makanan nih, Can. Macan, Macan. Halo Macan sayang. Kamu habis makan ya tadi? Makan apa, Nak? Tunggu dong. Salim dulu, salim. Anak pinter. Macan. Nih Macan. Papa pegangin. Gigit. Dia makan terpaksa harus miring supaya bisa nangkep makanannya. Kalau nggak kita mesti pegangin. Dia nggak bisa nangkep. Tulangnya nggak bisa dapat kan? Mesti miring dia. Nggak dapat kan? Nih sini, Papa pegangin. Tuh, situ tuh baru bisa dapat dia. Kalau nggak bisa kemana-mana nih. Tuh. Nih, Macan. Mau pegangin sini. Makannya nangkepnya dia, kepalanya masih miring.